Khai le lawmte, hih lai mun ah Jesu min tawh khat vei kong muak hi. Tuni-in ah khaici, i maban zong ni-in ah khaici nambat gukna, maipha ngahsak ding khaici hi. Maipha cih pen, khaici tuhna hanga maipha cih pen maw, tam gen luat kul lo. Bang hiam cih leh ei Kawlgam bangah bang kimu phadiak e maw, letsong piak a diakdiak a siate, uliante letsong piak cih pen kimu pha mahmah ahi ve hi na. Tua ciangah letsong a pia le a pia lo pen maipha bel kikhai mahmah veve hi na. Tua pen i theihsa ci mai ni hi na. Lai Siangtho sungah mi nih etkak leng ut ing. Abraham i nuntakna le Zakhaia i nuntakna. Abraham i nuntakna pen Piancil a lian 18, a neu 1 pan 15 sungah kimu in ah, Zakhari i a nuntakna pen Luka a lian 1, a neu 8 pan 20na sungah kimu in ah, a thu in ah ngen ning maw. Ni khat Abraham a inn mai tu-in a khuadak leh mi thum, khualzin, khualhawh mi thum mu ahi ve. A inn ngei inn tun ciangah sam in ah ehkhan hi na. Abraham pen amah khualzin mi ei ciangah pen khualzin te i haksatna khat tel mahmah ahi ve. Tua ciangah a hiangah et ciangah pen huate pen mi maimai hi lo ding. Tua ciangah migilo hi lo cih pen amau i a pianzia khat hi ci a et phet a thei ei ciangah pen mi thupi khat maw, ahih kei leh amah a bawlsia lo ding cih khat tel ei ciangah sam ahi ve. Vantung mite ahih mana a sam hi peuhmah lo. Tua pana amah i zindo dana limtaka zindo in ah an vak in ah na nek theih tampi tak a lim nono pia. Tua leh tua mi thumte na zong ne, amau pen vantung mi na hi na, ne in ah a gilvah zoh ciangah bang pulak hiam cih leh, a sawt loin na zi Sarah nau pai ding hi. Mai kum tu bang hun in ah nau na nei ding uh hi ci-in ah a pulak tak ciangah pen aman zong um zo lo. Bang ci leh amah kum 100 pha ta, a zi zong kum 90 a cingcing hi ta ei ciangah lamet mah bei dekdek khin ta ahi ve. Tua laitaka a zi Sarah pen an buk pana hih thu pen piang thei vet lo ding in ah, cihnopna pen a ko pen ka lawmpa tawh omkhawm ding in ah, nungak tangval dana omkhawm kik ding maw le, ahi zonga nau la nei tuan lo dinga cih khat pen ama mihing nih itna tawh a ngaihsut tak ciang tua dana hong piang ei cianga nui ahi ve. Nui kalkal. Tua pen vantung mite bang hangin ah nang nui ni hiam a cih cianga, numeite bel i theihsa mah banga maw, numei kan mah nui khang e ci-in na nial ahi ve. Vantung mite hi keu hi, nui mah teh ci-in ah. Hih muna i et tak cianga bang kimu hiam cih leh, Abraham zong pen um lo, kei la ka kum lian ta ci-in, a hia bel a um lohna a nial ngawp hi tuan lo maw, kilang ngawp lo ahi ve. A hianga ama lam pana zong pen um lo lua ahih mana pen a silanu tawh ta ang nei khin liang ahi ve. A zi bang bel um lo lua kisa a nuai hi ta. Cihnopna hih muna a up lohna kibang. Tua ciang a dang khat Zakhari nuntakna en leng zong amah pen siampi khat hi na, amah biakbuk sungah amah i lut hun hong tung ta, kum khat a khat vei hong lut phei in ah, a siangtho pen mun dei sungah hong lut zawh tak cianga pen Pasian vantungmi Gabriel hong kilang in ah, tua in ah nang a sawt lo a ta na nei ding hi a cih tak cianga pen um lo. Bang hiam cih leh a lawmnu Elizabeth a zi zong pen teek ta, amah zong teek ta. Hih teek le guai a hih dana ta nei nawn ding cih pen lamet peuhmah nei lo ciah um lo. Bang ci bangin ah nei thei ding kei hiam ci-in amah zong a cih tak ciah um lo ei cianga pen tua muna a up lohna uh Abraham in zong um lo, Zakhari in zong um lo tuaktuak ahi ve. Ahi hanga tua muna a up lohna mun a kibat uh hanga pen hih lamah vantungmi Gabriel zong heh. Tua Abraham i a na vak vantungmi thumte zong na heh ahi ve. Sarah bang nui hiam, nui khang e ci ciang, nui mah teh cia maw. Tawm tot bawl ahi ve. Hong khem nuam ken, hong khem se ken, a ci nuam pian a, ahi in ah bang ci ding hiam, lungdam lo lo a dang a nuihsan pen. Tua hi in ah Gabriel in ah Zakhari kiangah bang na ci hiam cih leh pen vantung le leitung a bawl Pasian, tua i hong sawl thu kong pulak hi a, bang um lo hiam? Tua ahih manin maw, na up loh manin ah tua ta hong suak ni dongin na pau thei kei ding hi ci-a dan thuak, vantungmi hehna na thuak kha ahi ve. Hua lai-ah Abraham te Sarah te zong heh napi in ah, ahi hanga vantungmite in ah dan a piakna kimu lo. Tua leh bang kikhai hi ding? Oh, bang kikhai? En ziau leng pen kithei pah. Ya, Abraham te pen ne khin ta. Maw, vantungmite in a piak teng ne khin mawk ei cia gilvat phet in ah, gilvat phet pen deih taka totsuk ngawp ding pen lem lo na khat om hiam ci khat ahi hangin ah, bang tawh kibang hiam cih leh, innkuan sungah tate sawl kul lo a na sem, thu mang mahmah te pawl pen maw, gentehna, gamtat khialhna khat, ahih kei leh nute pate thuman lohna khat palsat kha leh zong pen bel nute paten pen a thumang lote a tot zah a tawng ngam lo ahi ve. Kam khat a cih leh ci hiau bek hi in ah, tua dan a nasia taka tawng ngam lo. Bang hang cih leh hun khat lai-a denga a thumanna, ama tungah a bawlna tawh phawk in ah tua pan a ki-an a. Tua cianga i piakkhiatna khaici in ah pen i tunga hong tun ding dan, i thuak ding dan maw, tun dinga pen vantungmi i a cih hi in ah, vantungmi dan piak hi in ah, a tua lo ei thoih loh kala ei khialhna hanga Satan in ah tampi tak dan thuaksak na om kha ding ahi ve. Ahi hanga hih dana i piakkhiatna, mizawngte i huhna tungtawna, Pasian mite i panpihna tungtawna, khaici tuamtuam i vawhna tungtawna pen i theih loh kala maw, tua ei kiangah hong leng, tua dana na hoih lo tuamtuamte pen i theih loh kala hong dalsaksak na hi mawk ahi ve. Aw, tua pen khaici i thupitna a thusim hi mawk hi. Halleluiah. Tua cianga Late nambat 32, tang 1 le tang 2-na sungah bang na ci hiam cih leh, mawhsakna tawh a kipelh mi ci ahi ve. Amah pen mawh mah khial mah napi in ah, ahi hanga Pasian i mawhsakna tawh a kipelh mi in ah thupha ngah mi ahi hi. Tua ciang Pasian i mawhsakna tawh a kipelh i hih theih nadingin ah, khatvei cianga thunget zong kul ding, khatvei ciang kitangsap leh piakkhiatna khaici tuhna zong kisam ding hi ci-in ah ngen nuam ing. Topa thupha piaksak ngiat ta hen.